Aallakaatitassiamut toqqaannartumut aliikkutassiassamut tikilluaritsi, tikilluaritsi, tikilluaritsi. Eqqugassat, eqqorniagassat, aliikkutassiat. Ikuma. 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 Saqqummiisualugu Hans Jukku Noasen, Noasen, Noasen. Kingumut tallimanngorneroqqimmat toqqaannartumik aallakaatitsilerpugut eqquiniaanermik imaqartussamik. Unnuk manna isersimasoqarpunga. Taakkua imminnut sammiumaarput, neriuppungalu aamma ilungersorumaartut ajugaanissartik anguniarlugu. Aamma qularnanngilaq taamaaliussasut. Kisianni aamma illit isiginnaartoq periarfissaqarputit 1717 Ikuma 1 imaluunniit Ikuma 2 atorlugu SMS-ikkut peqataasinnaagavit 30.000-inik imaluunniit 15.000-inik eqquisinnaallutit. Nipilersortoqarpugut, taakkua appillattarumaarput, Ikuma aallartippoq, isiginnaarluarisi. SMS-eruit 1717 Ikuma 1 imaluunniit Ikuma 2 iluatsitsilluinnarlutit makitaaguit, tassani toqqagassat marluinnapput A imaluunniit B. Iluaniippullu kisitsisit marluk. Etsi toqqarsimagukku eqquinissat tassani qularnaarpoq. 100 %. Tooli toqqarsimagukku taanna nalunaarpoq. Tassa imaakkami avissinnaavasi kisitsisit taakku 30.000 imaluunniit susaarsinnaavutit 0. Taamaattumik SMS-issaatit 1717-imut Ikuma 1 imaluunniit Ikuma 2. Takanna. Aap, unnuk manna isersimasoraakka uani qaninnerit Iligiit 2, ungasinnerulluni Iligiit 2, tassaasut uani qaninnermik aallartikkuma Jens Erik Olsen, kiisalu nulia Kaja Olsen. Aammalu illuatungaaniipput angussuit marluk, tassalu Gustav Olsen Brandt kiisalu Jørgen Benjaminsen. Tamassa. Qujanaq. Qujanaq. Siullermik Jens Erik, suleqatigiuatsigu ulluinnarni. Kisianni ulluni takunngitsuungajappatsigit. Arlaannik suliaqarputit, sulerissutinnut una? Suu, massakkut arfininngorpat aqagu aallakaatitassarput Koda Awards 2022 piareersaripput Katuami. Ulapilaarpusi. Ilaanni ulaperaagut. Kaja, illimmi sulerisugut ulluinnarni? Ilisimatusarfimmi ilinniartuuvunga. Tassani socialrådgiverinngorniarpunga. Ilisimatusiartorputit taamaalillutit? Suu. Ulluinnarpoq. Gustav, illit sulerisuuit? Tassa ulluinnarni meeqqat inuusuttullu nuannaralugit sullittuartuugakkit fritidsklubbini tallimaasuni pisortaavunga. Taavalu aamma taakkua susassaqartitsiniarneranni ataqatigiissaarisuullunga. Aamma eqqaavat ulluni makkunani immikkulaat pisoqartoq Nuummi. Susoqarami una? Tassa ulluni makkunani apummik ilusilersuineq Nuummi ingerlanneqarami, nunarpassuit assigiinngitsut peqataaffigisaanni tassanilu akuutillattaagamisigut taama ulapinnalaartuuvoq. Ajunngilluinnarpoq. Joorut, illit ullaakkut raatiukkut tusarsaajuarputit, sinittarpit? Tassami tallimanik makittariaqartarami inneriartariaqartarpunga, tassa sinittartukasaavunga suu. Qanoq ippa soorlu sinnarliorsimatilluni taama ullaakkut raatiukkut nipi atorlugu taamatut suliffeqarluni? Ja, tassa ullut tulleriikkaangata taamatut sinnarliusakkujuttarluni aamma atuffarliornakuulluni oqarlernakujuttarpoq. Qatitunartarpa? Ja, immaqa aamma taamaatannaq. Ja. Ajunngilluinnarpoq. Aa, ukua eqqugassat tamarmik 500 kronimik imaqartut pisissutissat. Kikkut angerlaatissavaat? Uagut. Ja. Peqataassaagut. Avissinnaanngilasi kisianni aap, ajunngilluinnarpoq. Ilungersussaasi. Ilungersussimaqaagut. Aap, unnuk manna nipilersortugut piareersimammata taakkua tusarnissaanut siullermut appiseriaratsigit. Ja, nalersiineq siulleq tikipparput. Una nalersiinissara pisunut assigiinngitsunut nunatsinnut tunngassuteqartunut attuumassuteqarpoq. Imaassinnaavoq pisimasunut, imaassinnaavoq kulturimut tunngasoq. Atagu tassanilu akiniassasi sisamaassapput ilissi marluk, aamma ilissi marluk. Eqquigussili ataatsimik pointinnakkumaarassi. Immaqalu Jens Eeqqakkunnut apeqqut siulleq tikeriarlugu. Taannalu imaappoq. Nunatsinni spejdereqarneq 1943-mi takussaalersimavoq. Ukioq suna Kalaallit Nunaanni spejderit kattuffiat pilersinneqarpa? A, 1975, B, 1974, C, 1973, kiisalu D, 1976. Nå, sianiginngivippara. Inuunngitsusi suli. Imaluunniit. Suu. Kisianni qamuuna anaana aamma spejderiusarnikuuvoq meeraallugu, immaqa aamma inuusuttuaralluni. Kisianni kattuffiat. Naluvippara. Nunatsinni spejderpassuit qanga kattuppat? A, 75, B, 74, C, 73, D, 76. Ukua soorlu nalerpasinnginnamik assut. Nassimaarpasillutik nalerpasinngilaat. Aasarfitik ilaatigut kaallugit. Tango. Misileqatit. Tassalu eqqoriarpaat A, 1975. Eqqortuala taava takoriartigu qassiunersoq. Eqqoriartigu taanna. Tassalu C, 1973. Allatummiaq saunaqaaq. Taamaappoq spejdereqarneq tassunga. Tassannga tamanna nalaani pilersinneqarsinnaavoq. Atagu apeqqut tullia. Jens Eeqqakkunnut aamma apeqqutissara imaappoq. 1900-kkut aallartiinnartut Kitaani aamma Tunumi ilisimasassarsiortut ilaata William Tell Pitznerip sunut attuumassutillit paasisassarsiorfigalugit angalasimava? A, inuit oqaluttuarisaanerannut tunngasut. B, imaani uumasunut tunngasut. C, naasunut qaqqanullu tunngasut. D, nunami uumasunut tunngasut. Kakkaamiaas. Una ulerinermut tunngassuteqangaatsiartoq apeqqut. Eqqoriaaginnapujuttariaqassuugut sianiginngivippara. 90-ikkut aallartiinnartut Kitaani. Inuit eqqarsarput, maqaasiinniarput. Isumaani uumasut tunngasut. Naasut qaqqanullu. Aamma Tunumi. Uanga taava takorloorsinnaavara una ila Kitaani Tunumiluungami taava inuit oqaluttarnerannut tunngasut. Tamangaana. Inuit oqaluttarnerannut tunngasut. Taanna atuffarliornera utoqqatsissutigaara. Aa, oqarparsi. Inuit oqaluttarnerannut tunngasut. Atugumi eqqortua immaqa takoriarutsigu. Yes! Taamaalillusi pointinnappusi. Ajunngilluinnarpoq. Taavalu tullii. Nalunanngitsunnguanik. Ustaakkut Joorullu. Ja. Tassa apeqqusiortoq taanna apeqqutaalluinnarpoq qanoq aperisimanersoq. Atagu apeqqut siulleq takoriarutsigu imatut taanna nipeqassaaq isikkoqarlunilu. Piareeriarpat apeqqutissaq takutissaaq tassalu siornatigut maanngaanneersut inuusuttorpassuit Ikast Handelsskoleliartarsimapput. Niuernermik tarrikkami nuissilaarlugu niuernermik ilinniartut. Qamani ulappugut massakkut toortaallutik. Aka. Nuisanngitsoorami. Atuarsinnaanngilara taamaammat apeqqut una pilersoq. Niuernermik ilinniarfik. Ja. Aap, niuernermik ilinniarfik Nuummiittoq ukioq suna atulernissaanut piareersarlugu inaarsarneqarpa? A 1983, B 1978, C 1979 kiisalu D 1981. HF-imi aallartikkama 82-imi isumaqarpunga atulereernikuusoq. Taamani pisut. Ja, 79-ikkuni 81. 83-iusinnaavoq. Naa, 83-iuneq naviaarunanngilaq. Qanoq aallartinneqarpit? Pilereersoq. 82. 82. Naa, 83-imik sanatikkaluarpagut. Aalajangertariaqalerpusi. 79. 81 immaqa. 81. Una. Uppernarsaaserlugu allassinnaavarsi. Ja. Toqqut. Sumiinnersoq. D. 1981. Ja. Aap, atagu eqqortua takoriartigu. Ja, okay. Tassa niuernermik ilinniarfik toqqaartinneqarsimavoq 1978-imi. Aap, apeqqutillu tullia immaqa tikikkutsigu, ilissi aamma apeqqut. Taannalu imaappoq. Nunatsinni kommunerujussuit atulinngikkallarmata nunarput tamakkerlugu kommunit qassiusimagaluarpat? A 18-it, B 20-t, C 16-it, D 13-it. Ilornisiinngilluinnaqqissaarpasillugu nangaanatillu A qinerpaat tassalu 18-it. Atagumi eqqortua immaqa takoriartigu. Ja. Sådan. Taamaatsipiliigamik. Tassa. Taamaalillusi pointisi naligiilerpasipput. Tamassi ataaseraarassi. Suku avittussaareeratsi. Suu, avikkumaarpasi. Ja! Eqqaamallugu unnummut SMS-issagavit 1717-imut. Ikuma 1 halv time siulleq ammassaaq. Ikuma 2-lu halv time kingulleq ammassalluni. SMS-erluarisi tamaavissi. Aap, taamaalilluta ilanngutassiaq nalorsiinertalik tikinneqarput. Tassani isiginnaagassarsi maluginialaarumaarparsi apeqqutissagut. Apeqqutissarput tassaniimmat. Taamaattumik uani filmeeqqami takusassassinniippoq. Tassanilu eqquisut ajunngitsumillu akillusi pointit marluk pissarsiarissavasi. Ataguli ilanngutassiaq siulleq takulaartigu. Ullumikkut eqqartugassarput tassaavoq timmiaq nalinginnaanngilluinnartoq. Tassami sumi tamani takussaammat taannalu taagorparput tulugaq. Tassa sigguisa tuutut isikkoqarnerat taannalu sigguisa tamanut neriniarnerminni allatulluunniit iliornerminni toorisarmagit tuuligaammat tulukkamik taagorparput. Tulugarli latiineqartoq taaneqartarpoq kovos, kovos, qinnikus, sulukus, mitsimaakus, immamikus. Aamma filmiliarneqarnikuuvoq. Taannalu filmi ateqarpoq The Raven. Taannalu Brandon Leemik inuttaaffigineqartoq. Tassa tulugaq inunngortartoq killormulluunniit. Taannalu filmiliaritinnermi ajoraluartumik aallaasaqarnermi kingorna ajunaarpoq. Aamma dokumentareq nalunngilluarput tassalu aamma oqaatigineqarnikuuvoq imatut oqarluni titararneq oqarnikuummat tupammata appippunga, taannalu citateq tusaamasarujussuuvoq. Aammalu tulugaq taanna nunatsinni uumasuusoq immami ilaatigut aamma mitsimasalersimavoq. Tassami immami nerisassat assigiinngitsut tassani pisinnaammagit. Aammalu tassalu Annanut eqqaaviup tassa sukkulaaffabrikkimi pisakkatta silataani takussaalluinnartartutut aamma ilisarisimavarput, tassami inuup igitai sunaninnguaq tamaat iluatigalugit salittarmagit. Tassuunakkut aamma qutsavissaraarput, tassalu tulugaq saliisuummat inuit maanngaanniit eqqagaat imaluunniit inuit eqqaaviit maanngaanniit ilisuugaat tassa putoorlugillu salittarpaat. Akornutaarullutingajavillugit taamaallaat ilaatigut kingunerisarpaat plastikkikkut teqqartarmata. Taanna inuit pisuussutigaat, tuluk pisuussutiginngilaat, tulugaruna atorluaasoq isumaqartarpoq maanngaanniit iligigut arlaat sunaluunniit iligigukku isumaqartarpoq tassa. Inuup nerisikkaani. Taamaalluni tassa saliisuuvoq, taamaattumik qutsavissarujussuuvoq Tulugaq. Tuuligaq. Tuuligaammat tulugaarparput. Qujanaq. Tassa taamaappoq Tuuligaq, Tulugaq. Uani apeqqutissarput immaqa takulaariartigu imatut apeqqusiorsimavugut uunga tunngatillugu. Inuit upperisatoqaanni Tulugaq qanoq ilisarnaateqartinneqarpa? A, isertuussisinnaasoq eqqarsaatinik saliisartoq. B, pinngortitami eriaginnittoq. C, eqqagassanik saliisartoq. D, anersaakkut siuttoq. Tassa tamassinnut apeqqutaavoq. Aa, okay. Ja. B eller D. Hvad skal jeg? Ja. Pinngortitami eriaginnittoq, nuannaaq anersaakkut siuttoq. Isertuussisinnaasoq eqqarsaatinik saliisartoq. Tassa immaqa aalajangerniarussi. Unnuaqqanut aallakaatitaq naaqqinaaq. Aalajangerpaat. Iligiit siulliit qanormita? C. Tassa eqqakkanik saliisartoq aappaalu anersaakkut siuttoq. Atagumi. Pissanganarlak pointit marluk. Kikkummita? Siarsuit. Takoriartigulu eqqortua. A tassaavoq eqqortoq isertuussisinnaasoq eqqarsaatinik saliisartoq. Okay. Tamassi uniorparsi ajoraluartumik. Ja. Tulugakaasik. Tassalu pointisi taamaalillutik suli taamatut isikkoqarput, tamassi asserpisimaa? 1-1. 1-1. Aap. Taavalu immaqa SMS-imik makitaasoq siulleq tusarliussinnaalersimassavarput. Taannalu ateqarpoq Panissaaq Poulsen. Nanortalimminngaanneersoq pilluaqquarput aallakaatitallu naajartuaarnerani oqalukkumaarparput. Nipilersortugut piareersimammata maannakkut appinnissaanut tikilluaqqoriartigit, nipima takanna. Here come old flat top, he come grooving up slowly. He got juju eyeball, he one holy roller. He got hair together right now over me. Roller coaster, he got early warning, he got muddy water, he want mojo filter, he say, warning, warning, warning is free. Got to be good looking 'cause he's so hard to see. Come together right now over me. Come together, yeah. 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 Come together right now. Come together right now. Come together right now. Come together right now over me. Aap, taamaalilluta assi qanilliserujussuaq takussavarput, tassa imaappoq kinanngugaluartup ilisimaneqartup imaassinnaavoq politikerip imaluunniit eqqumiitsuliortup assinga imaalillugu takussavarsi. Taavalu eqqoriassavarsi kinaanersoq. Taavalu eqqoriaarussiuk imaalillugu takujumaarparsi. Ungasillaarlugu taava ilisarnarsiumaarmat. Tassanilu pointi siulliullusi aperissavassi apeqqutinik marlunnik, tassami eqqoriassasi marluk siulliit. Ataatsimik pointinnakkumaarpusi ajunngitsumik eqqorsiuk aamma ilissi taamatut. Immaqami assi taanna siulleq takoriarutsigu eqqoriassarsi Iligiit 1, tassalu Jens Eerikkikkunnut imatut isikkoqarpoq: Assi siulleq. Nipituumik eqqarsarusukkussi aamma ajorneqarnavianngilasi. Una kinaana? A, Erna Lynge. Pintu Schmidt. C, Olga P. Berthelsen. D, Ane Hansen. Immaqa Ane Hansen. Aamma kisianni Pintu Hansen. Benjaminsen nappaagaluarpoq. Kisianni apeqqutaannginnami ilissinnut. Tukkumaarput apeqqutit siulliit ilissinnut aamma. Eqqoriarparput D. D, tassaasoq Ane Hansen eqqoriarparsi. Taava assitaa ungasillaarlugu immaqa takoriarutsigu qanormita isikkoqassava. Ja, ja. Yes. Taavalu Ane Hansen eqqorparsi. Taamaalillusi pointinnguasi ilaqqipput. Taavalu immaqa assi tullia aamma ilissinnoortoq Iligiit 1-ikkunnut takoriarutsigu. Una, kinami taava? A. Simon Simonsen. B. Kuupik V. Kleist. C. Lars Emil Johansen. D. Hans B. Noasen. Uku arlaasinnaapput Kuupik immaqaluunniit Hans B. Noasen. Hans. Takoqqaarpara. Qanoq isikkoqarpa Hans B. Hans B. Noasen. Sumiittoq? Points Motorsikkunni. Qanoq Tele-Post. Uanga Kuupiutip. Uanga, Kinamma Simon Simonsen. Qanormaa isikkoqarpa? Uanga Kuupiutippara. Illit? Aajuna, Kuupiuniarlu. Aat. B. Illu? Aap. Tassalu aalajangerpaat. B. B. Kuupik V. Kleist. Immaqami eqqortua ungasillugu takoriartigu. Taamaalillutik aqqaluppat tassalu Kuupik V. Kleist. Auloo, assinga kukkutimmajuppatsu. Assingoruloorami qanillillu. Aap, taamaalillusi pointinnguasi ilapput, taavalu Iligiitsuukkut, Iligiitsuukkut. Jookkut Kustaallu. Peqqutissarput assi atagu immaqa takoriarussiuk. Taannalu ima isikkoqarpoq. Una kinaana? A. Iisaavaq Petrussen. B. Hans Enoksen. C. Jens Gustav Berthelsen. Kiisalu D. Kai Kleist. C. Jens G. Berthelsen. Aa, ila. Iluarnerpalunngilasi. Ja. Ilisarisimavorsi immaqa. Ilisarnarami. Ateera. Aap. Taava immaqa eqqortuat takoriartigu. Ta, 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 tan, ta, ta, tan. Ja. Taamaalillutik aamma. Pointinnguatsipiliipput. Jens G. Berthelsen eqqoriaramikku. Jens anersalunnguaq. Jens anersalunnguaq. Ja. Atagumi assip tullia takoriarutsigu taannalu ima isikkoqarpoq. Suu. Una kinaana? A. Jan Hansen, B. Jose Sørensen, C. Angunnguaq Larsen, kiisalu D. Ole Christiansen. Tassalu eqqoriarpaat B. Jose Sørensen. Immaqami ungasillugu uppernarsariarutsigu kinaanersoq taannalu tassa imatut isikkoqarpoq. Yes. Sådan. Yes. Taamaalillutik pointisi imatut isikkunipput tamassi 3-3. Kakkaak. Naligiittuarsinnarpusi. Ja. Qanoq misigisimavisi naligiikkassi? Pissanganaq. Suu. Taava ilungersornersi immaqa ilisariaqassaaq. Suu. Taamaalluinnarpoq. Aappi, taavalu massakkut ilanngutassiaq aamma nalorsiinertalik tikinneqarput. Taanna isiginnaarluissavarsi apeqqut pinngortussaq tassani aamma pilersussaammat. Eqaasissutigissavara uani tamassi ataatsimut eqqoriartussaagassiuk, eqqoriartussaagassiuk tamassilu ajunngitsumik akiussi pointinik marlunnik pinnakkumaarlusi. Uunga allattuisinnaavugut? Ja, ja. Okay. Atagu immaqa taanna. Joo. Takoriartigu. Akeqqaanniutissaagut, naamik. Naa, tassami. Tamatta. Tamassi immikkut akiumaarpusi. Uteqqissavara. Ja, ullumi Radio Imannaateq kingumut tutsiuteqqippoq. Tassami tutitsit pineqanngillat, imaanngilaq tutittugut, kisianni tutsiuppugut. Tusaaneqarsinnaalluta, kujataat tamarmik, radioqarfik tamarmik, tassa maannakkut toqqaannartik aallakaatitsipput. Naak silarsuarmi eqqissivillerneq ingerlagaluartoq Radio Imannaat uninnavianngimmat. Taamaakkaluartoq ullumi tassa eqqartugassarput. Assoruusa pissanganartittarpara. Tassami Nuuk tusartagartigisoq biileqarfissuusoq biilerpassuaqartoq. Aamma aqquserngit ualikkut ulikkaavittarsimappat biilinik ikissinnaajunnaarlugu, siuleriiaat arlalippassuit biileqangaarmat. Suniartimmi taamatut biilertigisarpa? Ilaa immaqa pisissinnaagaluarlutik pisissimik. Ja, tassami pisillutik ikunga, A B C, soorlu annikitsuaraannguaq kisianni biilertik. Tassami biili aamma aneerissassaalaartarami biili ilaa kusanarnerusarami. Atagi, sianerfigilaartarluta oqaluussassarput. Taanna ekspertiugunarmat. Hallo? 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 Ja? Hallo? Qanoq ateqarpimmi illit? Iigiti. Iigiti, Iigi, Iigiti, Iigi, Iigi. Ja, ja. Ulluinnarni Iigiteeraq. Ja. Ja. Arlaannik iisaqartaravit Egedemik taavatit? Ja. Suna? Nej, suna? Aa, suna iisarakku? Egede. Aa, Egede. Egede, iisartakkat. Aa, iisartakkat egedeertarpaat, taava egedeertarpaatsit. Ja, kisianni ulluinnarni Egedeeraq. Ja, Egedeeraq. Ja. Egedeeraq, apeqqutissaqarpunga. Torrak. Sulerisi immaqa ulluinnarni? Trafikassistent, bestyrelse, ilaasortaavunga Nuummi. Ja. Tassa imaat, Narsarmiugaluarlunga kisianni tassa Nuup Narsaani najugaqarpunga aamma. Ja. Ja. Taava Nuup Narsaaninngaanniit tassa isiginnaartarpatit makkua biilerpassuasiit ingerlaartit. Tassa takusinnaavarput. Ja. Imaat kommunalbestyrelsimi tassa Nuummi ilaasortaagama. Ja. Nuup Narsaani. Ja. Ja. Nuup Narsaat taava atileqqissimavoq. Ja. Ja. Tassa, ja. Ja. Tassa apeqqutissara aana piareerpara. Torrak. Sooruna taama Nuuk biileqartigisoq sisamanut arfineq-pingasunut eqqaani taamatut biilerpassuasiit siuleriiaartarnera taanna arlaatigut ernimassitigaasiuk? Ja, ernimassitigisorujussuuarput. Sukkut? Sukkut tamaana. Sukkut, taakkua pivakka sukkut. Sukker. Sirasa. Ja. Ja. Sukker. Sirasa pivigit. Sukkut, sukkut, ja. Naamik. Ja. Naamik, suna? Naamik sukkut aqqusinikkut. Ja. Ja. Suna sirasat? Tassa sirasat pinngilakka. Taava apeqqutissara imaaligami ilaa. Taama biileqangaarmat illoqarfik Nuuk taajanna. Ja. Kujataaniikkattami ilaa. Suna taajanna? Taajannaagami uagut Kujataaniikkatta taava Nuuk avanissimassooq taavani. Ja. Ja. Soortaaniikkavillit? Tassa Kujataani. Okay. Oqaqqusaanngilanga kisianni radio imanna sumiinnersoq. Okay. Ja. Ja. Oqassanngilanga aamma. Ja. Taanna pingaarnermik eqqartugassarput uaniippoq. Tassa Nuummi biilerpassuasiit taakkua ingerlaartut siuleriissaartut. Ullut arlaanni ukiut arlaanni ukiut arlaanni. Taakkua siuleriiaannarmata biilit ingerlaarsinnaajunnaassasoq. Ja. Taanna ernimassutigisarparput. Taamaattumik tuniniaasoq makkua biilinik eqqissivinertut allatut nioqquteqarnata immaqa eqqissilaarlutik eqqarsaatigisariaqalerpaat tunisassaartussaammat ila tuniniaaginnartut massakkut taamatut. Allatut eqqissisariaqarput. Imaanngilaq eqqissineq pigia ila eqqissineq. Eqqissipput, inuit eqqissipput. Okay. Fred på jorden. Paasinngilakkit. Ja. Nunarsuarmi tamarmi massakkut sorsuffiami. Ja. Taava kisianni eqqissippata, eqqississasut. Naamik. Ja. Nej. Ja. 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 No. Ja. No, come on, you. Apeqqutissara akilaarik, sooruna taamaatit? Biilerpassuit. Ja. Tassa taakku biilerpassuit asikiaq. Inuit asit pisisaramik biilinik pisariaqanngivillu pisissinnaaruttorput. Bussersinnaagaluarpoq aamma. Ja, soormi bussi akeqaannartigit, unnuallu naallugu ingerlaarnitik. Ingerlaartariaqalerpoq aamma unnuaq naallugu aamma sarsassaartarpoq inuit. Tassa taanna uanga immikkoortortarfiginngilara taannalu. Apuussinnaavarma kommunalbestyrelsi piginneqataat bussinut. Naamik. Apuuniarik. Nej. Immaqa naamik. Naalaarpoq immaqa piginnittuui. Merlivinneq. Piginnittuui aamma merlivinneq. Biiliortuinnaat, inuit aalakoorluta aamma biilertaramik ilai. Naamik. Biilissarikkaanni tarsassaarlutik. Ja. Nej. Ja. Nej. Ja. Naamik. Ja. Nå, ajunngilaq, assortuutiliinnarput, ajunngilaq, ajunngitsuutit, bye. Bye. Tassalu biilinik taanna apeqqut. Apeqqut taanna. Biilinerortoq. Biilerpassuasiit Nuummi. Sooq taama amerlatigippat? Neriuppunga arlaatigut akissisarsimaarlutit. Taamaalillutit ullumikkut Radio Imannaanteq tamaat killeqarpoq. Tulliani naalaaqinniarisi. Tassalu takoreerparput Radio Imannaatseq. Ja. Paasissutissarpassuarnik pigusi. Allattuivisi? Immaqami apeqqut pilersussaq. Aap. Immaqami apeqqut pilersussaq immaqa takoriarutsigu. Aapisi. Egedteeraq sumi bestyrelsesmedlemiua? A, bestyrelse Nuuk, B, Narsaq, C, Nuup Narsaa, D, Kommuneqarfik Sermersooq. Egedteeraq sumi bestyrelsesmedlemiua? Piareersimagussi. Iligiit etsikkut ilissi suna eqqoriarpisiuk? C, Nuup Narsaa. Iligiit tokkut C aamma Nuup Narsaa. Atagumi immaqa eqqortua takulaartugutsigu. Sulerisi immaqa ulluinnarni? Trafikassistent, bestyrelse, ilaasortaavunga Nuummi. Ja. Tassa imaat, Narsarmiugaluarlunga kisianni tassa Nuup Narsaani najugaqarpunga aamma. Ja. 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 Bestyrelse Nuummi. Aamma taanna eqqumiilaartumik oqaatigerpalukkamiuk kisianni tassa taanna eqqortuuvoq tamassi maannakkut susaarallarpusi. Ja. Egedteeraq. Isikkuimi suli pointisi taamaappasipput tassalu. Pointisi maannamut 3-3. Taamaappoq maannalu una unamminissarsi aalajangiisuulluinnaqqissaarpoq, tassa naligiippusi. Kisianni uani allanngortoqariaannaavoq, pissutigalugu maannakkut tikipparput nipilersuaq G-illormut. Taannalu eqqoriaanissaq imatut isikkoqarpoq, tassa erinarsortup imaluunniit nipilersortup aqqa point ataaseq eqqorsiuk, taavalu saqqummersitap aqqa point ataaseq kiisalu albumip salloqaanga uani erinarsukkap aqqa atia, tassami erinnat atia, taavalu saqqummersitap aqqa. Tamaasa eqqorsiuk pointinnarsinnaavusi pingasunik imaluunniit ataaseq arlaat eqqorsiuk. Taava siulliit marluk tuluttut qallunaatullu apeqqutigissavakka, tusaatikkumaarpagut ilissinnut aamma tulliit taamatut. Piareerpisi? Atagulu erinat siulleq immaqa tusariartigu, nipilersuaq Killormoortitaq. Sorry. Ed Sheeran. I'm on my way. Aa, nej. Taava asuki. Naamik. Saqqummersitami? Saqqummersitaq. Divide, divide. Ja. Ja. Tassa marloraarput. Atagu eqqortuat normalimut tusariartigu Killormoortitaq. Killormooraluarluni killormoornani soorlu killormoortoq ila. Taamatut tassa. Tassa marloraarpusi. Illuinnarpoq. Immaqalu kalaallisuut aamma ilissinnut tusaateriartigu taannalu imatut nipeqarpoq. Qanormaa ateqarpa, albumia nalunngilara. Assi. Syva ilisarnarpoq. Qanormaa ateqarpa. Tassa. Album Assi. Ja. Sikasa. Ja. Albumia nalunngilara Assit. Ja. Erinarsoq. Taannama ila qanormaa Indiamiorpalaajussorujussuarmaa. Naa. Atoruk immaqa taava eqqaassavara. Naa, naluusakkakku. Erinarsoorusukkuit? Masnaava eqqaariasaarami. Kisianni suut taakku. Asuki tammarpoq. Taanna massakkut pointit marloraarputit uani erinnami. Atia. Erinarsorissuit. Taamaappoq. Eqqortuat immaqa tusariartigu. Aa, okay. Qanoq ateqarpa? Aa, okay. Assi. Ilumoortumik. Tassalu Sikasa, Assit amerlasuut, albumerlu Assit. Taama. Taava pointisi taamaalillutik qaffangaatsiarput, taavalu Iligiitsuukkut. Iligiitsuukkormiut massakkut immaqa. Ja, 7-3. Erinarsortartut taakkua unamminangaatsiassapput. Saninnaq aamma erinarsortartorsuuvoq taakku piareersimavoq. Atagu erinarsiulleq tuluttuuvoq ilissinnut apeqqutissarput tusaateriarutsigu takanna. Taam. Qanoq isumaliorpisi? Ujorsuup iluaniippisi imaluunniit ilisarnarpa? Nipaa immaqa Joe Cockerimik eqqaanangajassinnaagaluarpoq. Kisianni, ja, pujorsuup iluaniippugut. Oqoriaqusaavugut. Pointinnattoqinagassi ukua pointinnattariaqarmata. Ja, Benjaminsen. Ja, eqqortoq. Tassa ullut tamaasa tusarnaartarpatit nipilersuutit. Ja. Erinarsortua ilisarnngitsoorpallakka uatsiarakku. Allaannik eqqoriagassaqarpisi? Ja, eqqoriaannaraluarsigu, punga ataasiorataannaavoq. Qujanaq. Ja. Joe Cocker-isimassaaq immaqa. Atagu immaqa eqqortuat tualaartugutsigu ilisarnassasoq. Oh my. Kisianni qaamana ukiaatu. Ja. Eric Clapton, ja, ja. Cocaine. Sammi. Albumialu Slow Hand. Aap, ja. Taamaassinnaasarpara. Ilaatigut. Qorsinnaasimasariaqaraluarparput. Kalaallisut immaqa periarfissaqarnerulaassaasi. Aa? Immaqa taanna. Periarfissiu. Ja. Ujorsuup imaluunniit takusaqarpisi? Ja. Siunasoraara. Eqqorpoq. Erinnap. Atia. Tusarnaarinnartarakkit atisiornajuakkit. Normu qassi. Saqqummersitami aqqa. Benjaminsen tappavunga. Ikiortissaqassasoranga tappavunga. Nå. Isigaluaq. Aha. Issiaannerusunninngajavigaluarpoq naamik. Joo, joo. Ja. Misileqi. Issiaannerusunngilanga. Kisianni taanna albumi aappaluttuuvoq ilisarnartorujussuulluni. Nuussuaallunilu kassettiunikuuvoq kingusinnerusukkut CD-nngorluni. Atagu immaqa tusariartigu. Ja. Tusaanngitsuusaaginnartarpugut. Illuaatsi. Passiamiarannguut. Ja, tassalu G60 sassartussanik utaqqiinnarpugut, albumilu ateqarpoq G60. Ja, taamaalillugu unammineq ineriasaarpoq. Tassalu pointisi imatut inissipput. Jens Erikkormiut arfineq-marloraarput. Ilissilu sisamaraarlusi. Tassa ajorsarpusi. 44. 44. Aap, taamaalillutik ukua iligiit siulliit 500 kroner immikkut piissutissarsipput, pilluaritsi. Qujan. Aamma aperilaarusuppassi, ajunngitsuliornermut tapiisinnaagassat tassalu SMS-ertut akornanni, ila SMS-imi 12 kroneqarpoq, taannalu 2 kroner arlaannik tunniussinnaagassiuk, kikkunnut tunniukkusuppisiuk? Ajunngitsuliortunut. Aalajangiunnikuuarput Nanopeer. Nanopeer. Taakkulu qutsappakka. SMS-eruit 17 17. Ikuma 1 imaluunniit Ikuma 2. Iluatsitsilluinnarlutit makitaaguit, tassani toqqagassat marluinnapput A imaluunniit B. Iluaniippullu kisitsisit marluk. Etsi toqqarsimagukku eqquinissat tassani qularnaarpoq. 100 %. Tooli toqqarsimagukku taanna nalunaarpoq. Tassimaakkami avissinnaavasi kisitsisit taakku 30.000-it imaluunniit susaarsinnaavutit 0. Taamaattumik SMS-issaatit 1717-imut ikuma 1 imaluunniit ikuma 2. Takanna. Maangalu pivallaartinnata maannakkut pulaartunnguakka qutsavigilaassavat Jens Erik Olsen, Kaja Olsen, kiisalu Gustav Olsen Brandt, taavalu Jørgen Benjamin, qujanarsuaq maanngarlusi piffissaqalaarassi. Taavalu maannakkut pissanganarluinnartumut pivugut, tassalu SMS 2-mi makitaasoq maannakkut oqarasuaammi piareersimasimassammat. Karl Jørgen Dalager, tusaavinga? Ja. Qeqertarsuaq qanoq ippa? Tassa Ajunngilluinnarsimassooq. Tassa Aali. Taavalu makitaasoq siulleq immaqa aamma tusarnaarpoq. Hallo. Hallo. Hej. Panissaaq, ajunngilatit? Ja, ajunngilaq. Suminngaanneerpit immaqa? Nanortalik. Nanortalik, Nanortalik ajunngilaq. Ja, ajunngilaq. Qorsuuteqakkuloorsimassuusi immaqa taaqqavani. Taava, Panissaaq, illit siullermik aperissavakkit. Uani, ja. A, B, sorleq toqqarusuppiuk? A. A, tassalu una. Tassa nalunngilatit ila isiginnaartarsimagukkit kisitsisit sorleq qularnaarpat taamaalillutit eqquinissat. Yes. Qularnaangajavippat to. Ila. Minneruvoq, aappappit kisitsitaa sorleq apeqqutaalluni. Pissanganarpoq taamaammat. Utaqqiinnarit. Qularnaangajavitsippara kukkusorakku, ajunngilaq. Kisianni aamma pissanganarneruniassaaq. Atagumi Qeqertarsuaq. Karl Jørgen, illit sorleq, ja, qinersaviuk? A, B. Eqqarsaqqissaarpoq. Atagu. Ajunngilaq, piffissaq qavunga imaat aalleqqaalaarpoq. Atagu. Ima. Qanortooruna. Tassa marluinnaapput. A, B. Aaluun. Ajunngilaq. Piffissaqarpugut. Nalorninarna. Ikiussavakkit. Atagu. Atagu. B. Ja. B. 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 Ammalerpara. Piareerpit? Ja. Normu qassiussasoraajuk? Nummer 2. Taamaalillutik tamassi pinnappusi 15.000-ersuarnik. Pilluarujussuartsi. Ja. Qujanaq. Ersaataaniarsigit. Ja. Aamma ilissi. Ja. Ja. Aamma ilissi nilliarusukkussi. Ja. Torrak, ajunngilluinnarpoq. Ja. Taamaalillutit unnuk manna aamma Ikuma tamaanga killinnialissavarput. Qujanarsuaq SMS-ikkut peqataasut minnerunngitsumik isersimasukka pikkorilluinnarlutik unnuk manna aliikkutaallutik, nipilersortugut aamma aliikkutaalluinnarlutik, neriuppunga tullissaanik aamma peqataajumaartusi. Ikuma tamaanga killippoq, naatinnatalu nipilersortugut appissapput, taakkulu ateqarput Nipima. Unnuk manna qujanaq, takuliuk. Misissimavunga asassaqarlunga uummatinni annertarlunga. Misigisarpunga takkorusullutik illit asassannguara. Soormi taava Takuneq sapilerpagit immaqa puigorsimagimma.